Brothers and sisters, ladies and gentlemen of this great land of ours we kɔl Salone, we most of us rɛdi fɔ put wi layf dɔŋ fɔ. Aw una de du on this wonderful Friday? Juma Mubarak. To my Muslim brethren, una tɛnki fɔ a job well done. Tide, a nɔ no bɔt una na Salone, bɔt to wi in the United States here, tide na di Laylatul Qadr, the night of power, the night that is better than 1,000 nights. Wi dɔn kip di fast we dɔn rich to Laylatul Qadr. Wi jɔs gɛt a few days to go naw. Bay Gɔd in pawa, lɛ Gɔd mek lɛ wi finish am ɛn lɛ wi sɛlibret in style. Ɛn una nɔ fɔgɛt di Laylatul Qadr tide, lɛ una mek am a point of duty if una ebul, lɛ una go na mɔsk. Una nɛva no, the blessings of the Almighty God might just touch you by chance, because this is the night of power. To us, it's Laylatul Qadr. A biliv se Salone bak, most of di ples dɛn, tide na Laylatul Qadr, ya? So lɛ Gɔd mek lɛ una ebul fɔ ɔbzav am in pis. Naw, tide na di 5th de of April 2024. Sɔmbɔdi jɔs drɔ mi atɛnshɔn to sɔntin we a nid fɔ kam tɔk abawt. Ɛn a tɛl Gɔd tɛnki we di pɔsin mek a no, bikɔs lɛk a kin de tɛl una se di APC nɔ nɛsisarili min se dɛn de lay to una o. Bɔt in reality, wallahi, wetin dɛn de tɛl una na wetin dɛn biliv. A go kam sho una sɔch tin tide fɔ lɛ una no se we APC de tɔk to una, dɛn de tɛl una wɔd dɛn we dɛn biliv. I nɔ min se dɛn de kam lay. Yɛs, mɔtalman dɛn de lay. A nɔ de tɛl yu se APC nɔ de lay o. A nɔ de se dat ɔltogɛda. Bɔt a de jɔs tɛl una se most ɔf wetin APC de tɛl una to dis fast mɔnt, nɔ de fɔ se na lay dɛn de lay pan una. A swɛ to mi prea, to di fast we a de kip, mi Almami Nabi. A biliv se that's what they know. Ɛn wetin yu no is what you know. Dɛn se mɔtalman, yu nɔ ebul gi pɔsin wetin yu nɔ gɛt. Di nɔlɛj we yu nɔ gɛt, yu nɔ ebul fɔ impart da nɔlɛj on another human being. So wetin yu de tɛl sɔm pipul dɛn sɔmtɛm is what you believe. So a go ple fɔ una dis smɔl klip awt ɔf wetin sɔmbɔdi sɛn to mi. Dɛn lɛ wi tɔk abawt dis togɛda, ya? Bɔt una lisin to dis. Ready. Everybody stand up. Tide, una yɛri wetin Alhaji Nabe we de America, we na typical SLPP supporter, de tɛl di pipul ɔf Sierra Leone se di onli we fɔ sɔlv Salone prɔblɛm, pas wi go into civil war. If sɔmbɔdi, Almami Nabe, we de SLPP, go SLPP, typical SLPP, dɔn tɛl naw di ol kɔntri se di onli we wi de sɔlv di prɔblɛm na Sierra Leone, na wi go into civil war. Dat dɔn tɛl yu se i no wetin wi nɔ no. I sabi wetin wi nɔ sabi o. I ɔndastand wetin APC ɔ ɔda pipul dɛn nɔ sabi o. Bikɔs dɛn ɔl dɔn no se Maada Bio na mɛs, Maada Bio na kaka ol, Maada Bio na shit hole. Fɔ lɛ SLPP supporter we de tɔk fɔ SLPP, we de wit SLPP, de tɛl di ol kɔntri naw se di onli we wi de sɔlv dis prɔblɛm, na wi rayz. Na civil war. Wi ɔl fɔ rayz ɔp agens Maada Bio. Ɛn Southeasterners dɛn go onli rayz we Northwesterners dɛn rayz. Fɔs, a de aks una fɔ fɔgiv mi. Una lɛf Hackey fɔ mi. A beg una, a de ol una fut. A de on my knees. Dis na Ramadan. Alaw dis man fɔ mek i disrɛspɛkt di prɛsidɛnt. Alaw am mek i se sɔntin disrespectful and derogatory about am. It is not my choice. It's not something that I want. A jɔs want fɔ kɔnve in mɛsej. Una lisin to dis man wetin i tɔk. I se, mi Almami Nabi dɔn tɔk se di onli we to di prɔblɛm na Salone na civil war. Ɛn i de put am in a context se di kɔntri dɔn taya wit Maada Bio. Bɔt ɔntil di pipul dɛn na di Northwest dɛn rayz ɔp, di Southeast dɛn nɔ go jɔyn dɛn. So una lisin to dis. A want lɛ una pe atɛnshɔn wetin Adebayor de tray fɔ du ya. Adebayor se mi dɔn tɔk se di onli we na civil war ɛn di pipul dɛn dɔn taya wit Maada Bio. This is what he is saying. Di pipul dɛn dɔn taya wit Maada Bio. Ivin di Southeasterner dɛn dɔn taya wit Maada Bio. Bɔt di onli we dɛn go ebul fɔ stand ɔp, Dɛn nid fɔ lɛ di Northwest tek di lid. If di Northwest tek di lid, dɛnsɛf de jɔyn di Northwest. Dis na dɛn yon civil war naw o. Dɛn de jɔyn di Northwest fɔ lɛ dɛn go fɛt agens Maada Bio. Ladies and gentlemen, in the first place, una yɛri mi tɔk. A se di fityay we dɛn dɔn fityay di Southeasterners, di fityay we dɛn dɔn fityay di Mende dɛn. Sɔntɛm fit nɔ go na fityay kɔna, lɔs uda na bigman, na so wi go rɛspɛkt each other. So una pe atɛnshɔn. In the first place, wetin mi de aks fɔ ɛn wetin Adebayor de aks fɔ, nɔto di sem o. Mi nɔ de aks fɔ lɛ ɛnibɔdi go fɛt agens di gɔvmɛnt o. Dat na ribɛl wa. Mi nɔ de aks fɔ ribɛliɔn agens di gɔvmɛnt. Mi de aks fɔ lɛ wi pat am bitwin wisɛf, di Northwest ɛn di South ɛn di Southeast. Lɔs uda na di big wan. Sɔntɛm go rɛspɛkt wisɛf. Ɛn a wan lɛ una mɛmba, a gi una tu ɛgzampul. Yu si, i fayn. Na in mek we a de tɛl pipul dɛn se ɛnitin we yu de du fɔ tɔk, i fiba lɛk we yu de drayv, ɔlwez liv yusɛf an awt. Gi yusɛf spes we if yu ebul kɔmɔt na di trafik, yu de kɔmɔt, yu nɔ kɔz no kɔmoshɔn, yu nɔ kɔz an aksidɛnt. A gi una tu ɛgzampul we de ɛgzɔnaret mi tide, we de sɛt mi fri tide. A gi una Rwanda, a gi una United States. Na di tu ɛgzampul dis we a tɔk abawt. Ɛn a go tɛl una tide way. Rwanda, dɛn fɛt sivil wa na agens di gɔvmɛnt? Nɔ. Dɛn fɛt agens dɛnsɛf fɔ lɛ dɛn dɔn di fityay ɛn fɔ lɛ dɛn kam togɛda, lɛ dɛn bil dɛn kɔntri. Dɛn nɔ du am? Dɛn du am. Rwanda, dɛn nɔ fɛt agens gɔvmɛnt o. Nɔ. Dɛn fɛt amɔng dɛnsɛf fɔ lɛ dɛn si udat na di big wan pas in kɔmpin, so wi go lan fɔ rɛspɛkt each other. Na dat de dɛn du. At the end of the day, we dɛn dɔn dɔn, dɛn sidɔm, dɛn nigoshiet. Tide, ɔlman de luk dɛn as an example to follow, whether it's in Africa or in Europe. So let's come to the United States. United States, dɛn fɛt agens di gɔvmɛnt? Nɔ, dɛn nɔ fɛt agens di gɔvmɛnt. Na di South ɛn di North na dɛn fɛt bikɔs dɛn gɛt a prɔblɛm. Di Southern pipul dɛn se wi nid slev dɛn fɔ lɛ dɛn ɛp wi, fɔ lɛ wi gro, fɔ lɛ wi du bɛtɛ, lɛ wi prɔspa. Di North se wi nɔ tink so bikɔs industrialization dɔn kam. Rimɛmba, 1750, na in di Industrial Revolution tek ples in Europe. Ɛn da Industrial Revolution de, i tɔch di United States. Ɛn we i tɔch di United States, di North dɛn kapu di Industrial Revolution. Bɔt di South, dɛn kayn ɔf renege, dɛn bin slo. So in that process, di North kam de ahead of the South. Bikɔs di North dɛn dɔn industrialize, so dɛn nɔ nid mɔtalman fɔ du dɛn job. Usay 20 pɔsin de wok fɔ yu, wan mashin de du am. Usay 50 pɔsin de wok fɔ yu, wan mashin, tu mashin de du am. Na in dɛn se nɔtin, wi nɔ nid fɔ dil wit mɔtalman dɛn. Bɔt di South bin stil want fɔ du da wan de. Na in dɛn se nɔ, dis i nɔ go rayt. Ɛn wi dɔn si se dis tred we una de du fɔ sɛl mɔtalman dɛn nɔ kɔrɛkt. So dɛn fɛt. Dɛn nɔ fɛt agens gɔvmɛnt. Dɛn fɛt amɔng dɛnsɛf. We dɛn dɔn, na in dɛn sidɔm, dɛn sayn pepa, ɔndastandin kam. Today, America is the number one prosperous nation na di wɔl. So a wan lɛ una pe atɛnshɔn to wetin mi de tink ɛn wetin dis man de tink. Bɔt lɛk a de tɛl una, na wetin in no. So ivin we mi de spik, i nɔ de ɔndastand mi. I dɔn tek dan de, i rap rap am, i gibberish dan de, i put am insay sɔm pakej usay mi nɔ aks am fɔ put am. Bikɔs sɔntɛm mi na DHL mi bin de sɛn mi yon fɔ, in dɔn go put am insay USPS. No, I didn't ask him to do that. Mi nɔ tɛl yu se lɛ dɛn go fɛt agens gɔvmɛnt. A nɔ tɛl yu se lɛ dɛn go rayz ɔp agens Maada Bio. I never said that. A nɔ tɛl yu se East and West, North and South, una kam togɛda fɔ fɛt gɔvmɛnt. A se nɔ. Lɛ wisɛf fɛt sivil wa. If na di fityay wi nid fɔ gɛt rid ɔf, lɛ wi gɛt rid ɔf di fityay. Bɔt a nɔ tɛl una se fɔ lɛ una kam fɛt agens di gɔvmɛnt. I never said that. So na dis a kin de tɛl pipul dɛn na dis kɔntri se, sɔm de we pipul dɛn de tɛl una sɔntin, nɔto se bikɔs dɛn de kam gbangba ɔl de fɔ kam lay pan una o. Bɔt dɛn de tɛl una wetin dɛn no. So dis na livin ɛgzampul ɔf dan de. So a go ripit am so to mi fambul dɛn. Lɛ mi tɛl una, mi, if dɛn se dɛn fɔ pul sɔmbɔdi sara, lɛk we Gɔd bin kam to Abraham ɛn tɛl am se, "Yu wan gren pikin, a wan mek yu pul am sara to mi." Lɛk a kɔl am sɛf, we kin du during di wetin sɛf, Donki Sali. I se, "Yu wan gren pikin, a wan mek yu pul am sakrifays, mek i tek in layf fɔ mi sek." I se, "Gɔd, if na dan de yu want, a de obe yu ɔda, a go du am." In pikin sɛf tɛl am se, in pikin, i se, "If na dis yu Gɔd want fɔ mek yu du," i se, "A de ledɔm." I se, "Tek mi layf." Mi, Almamy Nabé, Wallahi, billahi, tallahi, if Gɔd se i go tek mi layf, bɔt i prɔmis mi se i go put Sierra Leone on the pedestal ɛn put Sierra Leone usay ɔda kɔntri dɛn de na dis wɔl we dɛn dɔn bɛtɛ. Mi, Almami Nabia, mi, a prifa lɛ mi bi di sacrificial lamb. Lɛ Gɔd tek mi yon layf. Lɛ Salon bɛtɛ. I have lived, honestly. There is not much in this world we a nɔ si yet. There is not much we a nɔ du yet. A nɔ fil se ɛnitin de egen we de flɔp mi yay. So what is life to me? It does not mean all that much anymore because in the first place, life itself is vanity. Ɛvritin we wi gɛt na dis wɔl, i nɔ min mɔch bikɔs wi day. In the first place, me as a Muslim, dɛn de jɔs rap mi. A nɔ de wɛr sut. A nɔ de wɛr sɔks. A nɔ de wɛr natin. Dɛn de go trowe mi insay ol, afta 2, 3 dez, a dɔn rɔtin. Mi bon na in nɔmɔ dɔn lɛf de naw. Ɔltin dɔn go. So if Gɔd se lɛ i pul mi sara fɔ lɛ Salon bɛtɛ, yu di Almighty God, mi a dɔn es mi an to yu, mi a dɔn ɔfa mi. Tek